Миһибээстэрэ хайдара буланча кэпсэтии хүннүнэн холбоһон иһиэхтэрэ дии. Үтүө күнүнэн күндү Чураанчык сурунаал ааҕааччылара. Буоларын курдук бу биһиги хас нэдиэлэ аайы бу маннык Zoom көрсүһүүгэ тахсаммыт ааҕааччыларбытын кытта көрсөбүт, үлэ бастыҥ уопутун эһиэхэ билиһиннэрэбит. Оннуттан хаамай биһиги сүрүн сыалбыт-сорукпут диэн бу кэпсэтии Чуораанчык оҕо сурунаалын биһиги тоҕо суруйтарабытый уонна үөрэх, иитии программатыгар биһиги хайдах туһанабытый диэн. Ити хаамай сүрүн сыалбыт-сорукпут ити буолар. Оттон бүгүн былааннаммытын курдук оҕо сурунаалын кытта ситимнээх үлэни биһиги хайдах тэрийиэхпитин сөбүн туһунан кэпсэтиэхпит. Онуоха оттон биһиэхэ сүрүн ити үлэни тэрийэн, ити үлэни хайдах нэһилиэк таһымыгар тэрийэн ыытыыны Эмис нэһилиэгин холобуругар ыламмыт көрүөхпүт. Онтон оҕо ааҕар, сахалыы ааҕар эйгэтин эйгэтин биллэн туран биһиги биир бастакынан дьиэ кэргэҥҥэ тэрийэбит. Ол туох даҕаны мэлдьэҕэ суох. Онуоха саамай тутаах дьоннорунан эбээлэр, эһээлэр буолаллар. Ону бу нэһилиэккэ Көлүкэчээн диэн 15 сылын үлэлиир сүрдээх көхтөөх общественнай эбээлэр түмсүүлэрэ бар. Бу түмсүү биһиги редакциябытын кытта Чуораанчык, чуолаан бу Чуораанчык оҕо сурунаалын кытта сиэттэригэр сурутар сүрдээх үчүгэй үтүө үгэстээхтэр. Бу үгэһи кинилэр хайыы-үйэттэн үһүс сылларын олох тиһигин быспакка бэйэлэрин сиэннэригэр суруталлар. Оттон ол түмүгэр диэн этиэххэ сөп, нэһилиэккэ оҕо саадын, оскуоланы, төрөппүттэри, биирдиилээн дьиэ кэргэни уоннаттан ааҕар, суруйар интэриэстээх оҕолору кытта биһиги оттон биир ситимнээх үлэни тэрийэбит. Ханна Чуораанчык сурунаалга сурутуу ахсаана элбэх да, биһиги онно эмиэ ситимнээх үлэбитин күүстээхтик, кэскиллээхтик оттон тэрийэн ыытабыт. Сөп, дьэтинни диэн тураммыт оттон бүгүҥҥү көрсүһүүбүтүн биһиги ырыалаах, тойуктаах саҕалыахпытын баҕарабыт. Ону бу көрсүһүүнү көҕүлээбит дьоннорунан бу Көлүкэчээн эбээлэр түмсүүлэрэ уонна Эмис нэһилиэгин олохтоох библиотеката буолар. Биннэ диэн тураммыт бу Көлүкэчээн эбээлэр түмсүүлэрэ бээлэрин музыкальнай эҕэрдэ диэн көрсүһүүбүтүн саҕалыаххайын. Сөп. Дьэ итинник кэпсэтиибитигэр оттон ити ырыа кэнниттэн киирэн саҕалыаххайыҥ диибит. Бу инниттэн эбээлэр түмсүүлэрин салайааччыта сотору кэминэн биһиэхэ холбонуоҕа. Кини санаатын бу сурутуу үлэтигэр ыытар, түмсүү ыытар үлэтин туһунан бэйэтин санаатын, опытын кэпсиэҕэ диэммит эрэнэбит сөп. Сотору кэминэн кини холбонуоҕа. Оттон Эмис нэһилиэгэр Чуранчык оҕо саада оҕону олоҥхо нөҥүө иитэр хайысхалаах. Олоҥхо педагогикатынан үлэлиэн баҕалаахтары түмэр Арылы Кустук диэн үөрэхтээһин ситимигэр киирэр. Уонна бу олоҥхо педагогикатынан оҕону иитиигэ өрөспүүбүлүкэтээҕи инновационнай площадканан биллэр. Площадкатынан буолар. Бу олоҥхо педагогикатын нөҥүө төрүт дьарыктарга тирэҕирэн, СЭДИП ньыматынан республикаҕа сүрдээх киэҥ сэҥээриини ылбыт Уол Бэргэн диэн уолаттарга аналлаах оонньуулаахтар. Бу оонньуу ааптардарынан Наталья Владимировна Константинова уонна Елена Ивановна Ларионова буолаллар. Уол Бэргэн диэн бу оонньуу биһиги сурунаалбытыгар олунньу ыйынааҕы нүөмэрбитигэр бэчээттэммитэ. Онута биллэн туран бу биһиги редакциябыт олоҥхо тематын, олоҥхо педагогикатын сырдатыыга ыытар үлэтинэн үлэтин биир бастыҥ материалын быһыытынан биһиэхэ буолар диэн этиэхпитин баҕарабыт дии. Онутан бу билигин бу бэчээттэммит материал туһунан кылгас видеоролигы көрүөххэйиҥ. Үчүгэй. Кылгас сайынна, уһун тымныы кыһынна, мин төрөөбүт эмискин олус күүскэ таптыыбын. Саамай кылгас сайынна, уһун тымныы кыһынна, мин төрөөбүт эмискин олус күүскэ таптыыбын. Олус күүскэ таптыыбын. Итинник. Билигин буллаҕына биһиги тылы биэриэхпитин баҕарабыт. Бу Уол Бэргэн диэн оонньуу ааптардарыттан биирдэстэригэр Эмистээҕи Чуораанчык оҕо саадын иитээччитигэр Наталья Владимировна Константиноваҕа. Наталья Владимировна связка бааргыт аха. Звуккутун холбоон. Көстөр да? Көстөр аһаан дирэ. Дьэ, үтүө күнүнэн. Мин Наталья Владимировна диэммин, Чуораанчык уһуйааҥҥа иитээччини үлэлиибин, ити билиһиннэрбиттэрин курдук. Биһиги оттон бу детсадтыгар олоҥхо олоҥхоҕо инновационный площадка буолабыт. Уонна онтон технологияны туһанаммыт үлэлиибит. үлэбитигэр. Онна тон бу Чуораанчык сурунаал туһунан кэстииһин баҕалаахпыт да, ол онно ити сурутуйун туһунан. Ити сурутарбытыгар холобура былырыын группалар иккардыларыгар туох детсадпыт иһигэр группалар иккардылары конкурс тэрийбиппит. Чуораанчык журналга хоруйтарарга. Онтон группалар иккардыларыгар онно дьэ төрөппүттэр тиис табары 100% суруттарбыттара. Үлэһиттэр эмиэ бары хоруйтарабыт 100%. Онтон сүрдээҕин сөбүлүүбүт Чуораанчык журналы. Уонна бу Чуораанчык сурунаал буллаҕына туга диэн манна бу биһиги тоонньугут тахсыбыта. Бу кэчиимэ элбэхчэ бэргэннэр диэн бу кинигэлэригэр кинигэтигэр олоҕураммыт Екатерина Петровна бу кинигэҕэ олоҕуран оонньуу таһаарбыппыт. Ондогабыт былаан бу Чуораанчык журналга февраль тахсан турар да. Онон бу журнал туһата диэн бу маннык тахсаммыт биһиги бу, бу оонньуубут как бы республикаҕа барытыгар билиннэҕэ дии бары көрдөхтөрө диэн курдук буолар. Ол иһин бу үлэбит опытын тархатыыга үрдээх үчүгэй журнал дии саныыбыт. Бэйэбит оннук сүдүк сыаналыыбыт. Уонна кинилэр былаана бу бэйэлэрэ Сардаана Анатольевна бэйэтэ маннык бэйэлэрэ бутан оҥороннор эмиэ маннык туох журналлары киллэрбиттэр сүрдээн диэн махтанабыт кинилэргэ. Онно бу Екатерина Петровнаҕа эмиэ кини биһиэхэ манна бу кылгас аты бэйэтэ маннык бу этиитин суруйбут этэ. Атын киирбит мантыгар туга. Ону таһынан бу оонньуубут буоллаҕына биэс бу билиҥҥи ФГО-һунан биэс хайысханы барытын хабар. Оҕо манна тыла да сайдар, эт-хаан өттүнэн да сайдар, хоһоон ааҕа үөрэнэригэр диэн инти кэрэ эйгэтинэн эмиэ сайдар. Ону таһынан бодоруһуу хайысхатынан эмиэ киирэр. Ону сына тугу этиэхпититтэн Чуранчик журналга суруйтарын диэн ыҥырабыт. Билигин сурутуу как раз буола турар. Хотортон льготалаах эмиэ буолар быһаахта. Льготалаах хаһан буолара булла. Онно эмиэ билигин бу үлэбитигэр пока тахсыбакка олоробут. Ремонт буола буол онно бэйбитэ таҕыстахпыт эмиэ бу сурутууга эмиэ күүскэ үлэлэһэбит. Эмиэ конкурспутун ыытыахпыт группалар иккардыларыгар. Тити курдук кылгастык. Дьэ, Наталья Владимировна махтал. Бүгүн кэпсэтиигэ кыттыбыккын иһин. Атын инчи Наталья Владимировна бэйэтэ эппитин курдук бу Уол Бэргэн оонньуу Екатерина Петровна Чохордина Кэчиимэ уолаттарга аналлаах Уол Бэргэн диэн дьоп-дьоҕус ытыс саҕа ити кинигэтигэр олоҕуран оҥоһуллубута. Онон буолна биһиэхэ бу туһунан бу Уол Бэргэн кинигэ ааптара, Арылы Кустук үөрэхтээһин ситимин научнай салайааччыта, педагогическай наука кандидата Екатерина Петровна Чахурдина Кэчиимэ эмиэ биһиги кэпсэтиибитигэр бүгүн холбоһор. Онон кэчиимэни истиэххэйиҥ. Афанасий, видео номер три, пожалуйста. Өҥө тэрээһин кыттыылаахтара. Мин бүгүн эһиэхэҕэ норуот үгэһиттэн оҕону, уол оҕону иитэр үгэстэн билиһиннэриэхпин баҕарабын. Биһиги оҕо күн сиригэр кэлэн ийэтин ичигэс хоонньугар, аҕатын амарах сыһыаныгар иитиллэн улаатан дойдутугар, дьонугар туһалаах киһи буолан тахсарыгар үлэлиибит. Ол үлэбитигэр кинигэлэр биллэн турар көмө буолаллар. Онон биһиги сэдип технологиянан сахалыы үгэһинэн кыыһы кыыстыы уонна уолу уоллуу иитэргэ икки кырачаан кинигэни туттабыт. Ол курдук кыргыттарга аналлаах «Чээн сибэкки» диэн кинигэнэн үлэлээбиппит. Бу кыыс оҕоҕо аналлааҕын быһыытынан кини ойуута-бичигэ, киниэхэ аналлаах сурук барыта кыыс айылгытын арыйар, кыыс айдарыгар, арылларыгар сыһыаннаах. Онтон бүгүн буоллаҕына бу Эрбэхчэй бэргэннэр диэн соторутааҕыта тахсыбыт кинигэҕэ сыһыаран эһиги детсадкыт үлэтин Чуораанчык сурунаал ону тарҕатар үлэтигэр сыһыаран этиэхпин баҕарабын. Уол оҕо эмиэ бэйэтэ туспа айылгылаах, олох кыыстан ураты киһи. Ону оҕо эрдэҕиттэн кинини кыра сааһыттан ол курдук иитэргэ аҕалар Дьиэ иһинээҕи дьон эбэ, эһэ, эбэ, ийэ барытын биллэн турар бииргэ үлэлиибит. Ону кини өссө оҕо саадыгар баран иитээччи илиитигэр киирэр. Онон мин бүгүн бу уол оҕо уратытыгар анаммыт саха национальнай оонньууларын оҕоҕо иҥэрэр сыаллаах олоҥхо тылын-өһүн оҕо эрдэҕиттэн билэ-истэ улаатар уонна бэйэтин күннээҕи саҥатыгар туттар тутта үөрэнэригэр аналлаах Эрбэхчэй Бэргэн диэн кинигэнэн эһиги детсад иитээччилэрэ оҥорбут оонньуугутун Дьон-сэргэ кэрэхсиирин билэбин уонна бу оонньуунан утумнаахтык дьарыктанан, өссө кэҥэтэн, өссө дириҥэтэн атын даҕаны оонньуулары оҥоруоххут диэн эрэнэбин. Сөп, ити Екатерина Петровна санаатын иһиттибит. Туох диэн буолдуттан үксүнэн ханна сурутуу элбэх сиригэр Чуораанчык сурунаал тирэх ааҕааччылардаах. Кинилэр буоллаҕына туох диэн бу аҥаардас сурунаалы эрэ сурутуунан муҥурдамматтар бу ааҕааччыларбыт. Кинилэр сурунаал ис хоһоонун оҥорооһунугар уонна сурунаал ыытар үлэтигэр сүрдээҕин диэн күүс-көмө өйөбүл буолар биһи сүрдээх сыаналыыр бу ааҕааччыларбыт. Онтон Эмис нэһилиэгэр эмиэ сурунаал үлэтигэр күүс-көмө буолар кып-кыракый эрээри сүрдээх чобуо тыллаах өстөөх биһиги тирэх ааҕааччыларбыт элбэхтэр. Онтон кинилэртэн биирдэстэрэ Эрсан Васильев буолар. Эрсан билигин бу бүгүҥҥү Zoom кыттыылаахтарыгар анаан дьэ бу сурунаалы кытта доҕордоһон кини тугу ситиспитин, туох анаҕа кэлбитин туһунан истиэххэйин. Видео номер 4. Күнүммүн атын Арсан Васильев. Сотору сааспын туолабын. Уонна чуораанчык уһуннааҕы сэргээн көрөбүн. Уонна чуораанчык уол таһаарбыт алпаабытын, букваларын сарбытым, сардыбытым. Холобур, аа, ат диэтэхпинэ атын хамсыыр. Эһиги эмиэ чуораанчык сурунаалга кыттын, көрсүөххэ диэри. А, ат. А, ат. А. Чэ, итинник ити Эрсан Васильев. Онда бу бүгүҥҥү ото биһиги көрсүһүүбүтүгэр эдьиийдии бырааттыы Ньургуяна Сахаян Устиновтар холбонон олороллор. Онон дьэ тылы бу биһиги тирэх ааҕааччыларбытыгар Устиновтарга биэриэххэйин. Дьэрэ манна бааллар этэ. Дьэрэ. Аха, Ньургуяна, Сахаян истэбит. Биһиги Ньургуяна Сахаян Устиновтар Чуораанчык журналы сөбүлээн ааҕабыт, көрөбүт, араас интерны, оонньуулар бааллар, араас кэпсээннэр бааллар. Чуораанчыктар кэлээччиттэр. Чуораанчыктар кэлэ сылдьыбыттара, онно Иван Мигалкин баар этэ. Кинини кытта хаартыскаҕа түспүппүт, Чуораанчык журналга хаста даҕаны тахса сылдьыбыппыт. Ол курдук мин төрөппүтүм кэпсээнин таһаарбыттара. Мин хос эһээм Сутака Егор Филиппович Туһунан? туһунан кэпсээним киирбит. Эдьиийбит Венера оҥорбут үлэтэ киирбит. Воспитателбыт Наталья Владимировна Лена Павловна Уол Бэргэн оонньуулары оҥорбут үлэлэрэ киирбит. Уолаттар оонньуулара Чуораанчык журналга журналга ааҕарбыт элбэх ааҕааччылары баҕарабыт. Ааҕааччыларбытыгар махтал. Ньургуйаана быйыл бастакы кылааска киирдин дии. Оскуолаҕа киирэн, детсадын бүтэрэн. Онтон Сахая? Мин алтабын туолбутум. Эһиил бараҕын. Подготовка. Она айын, аха, она айын, маны эһиил маннык оскуолаҕа барабын ээ. Маладьыас. Төһө бичигурду эһээби. Оччоҕуна эһиил кинигэ наада. Эн бара бараҕын Ди. Оо, дьэ көрүҥ эрэ оҕолор. Педагогтар, иитээччилэр көрүҥ, дьэ бу биһиги Сурунаалы кытта бу хаһыс үһүс тылларын бииргэ олох ыкса сылдьар ааҕааччыларбыт бу Устиновтарга биһиги сүрдээҕин диэммит эмиэ махтанабыт. Биһитини кытта бииргэ үлэлэһиэхтэрэ, өссө олох чуораанчыктарын кытта тэҥҥэ үүнэн, үрдээн иһиэхтэрэ диибит. Бүгүҥҥү көрсүһүүгэ кэлэн кыттыбыккытыгар эһиэхэ сүрдээх улахан махтал. Төһө уонна салгыы өссө кэпсэтиибитин көрөөрүн диир. Сөп. Билигин балата биһиги Эмис орто оскуолатын иккис кылааһын үөрэнээччитэ Саяна Петрова Чуораанчык сурунаалы кини тоҕо сөбүлээн ааҕарын дэ көрүөххэйин, истиэххэйин. Оҕолоор, Чуораанчык сурунаалы тоҕо сөбүлүүрбүн этэбин, тоҕо диэтэрбин, Чуораанчык кэпсээннэрин боччурун урун ааҕарбын ордоробун, тоҕо диэтэрбин, Чуораанчык ойууларын таба көрөхсүммун, таарбын сөбүлүүбүн, тоҕо диэтэрбин, Чуораанчык ойууларын эҥин араас хартыыналарын харахпар хатааммын хайгыы көрөбүн, тоҕо диэтэрбин, Чуораанчык ырыаларын уоспар киэ сылдьаммын ыллыырбын астынабын, тоҕо диэтэр мин чуораанчык сурдаҕын сөпкө оҥорохсуммун, уран тарбахпын сыннарда утумнаахтык кыһаллабын, тоҕо диэтэр мин чуораанчык билиитин сөбүлээммин ааҕабын, билиибин хаҥатабын, тоҕо диэтэр мин чуораанчык рецебыттан Сөбүлээбиппин таламмын, эбэр астатан амсайарбын амсатабын. Онон күндү оҕолоор, чобуо тыллаах чуораанчык уолу оҕо сааскытыгар үтүө доҕор оҥостон чуораанчык сурунаалы суруттараргар сүбэлиибин. Те ити курдук Сайаана биһиги үлэбитигэр көмө-тирэх көмө-тирэх буолар биир эмиэ биир бастыҥ тирэх ааҕааччыбыт буолар. Оттон бу сурунаалы сурутар дьоннор эһиги бэккэ диэн билэргит буолуо. Билигин аныгы технология сайдан сурунаал ойуутун, бичигин хамсатар, саҥартар, оҕолорбутун кытта тэҥҥэ ырыа ыллатар, хоһоон да аахтарар буоллубут. Ону сурунаалтан бастакы сирэйэ дьиҥнээхтик хамсыыр, саҥарар, ити эппитим курдук оҕолорбутун кытта тэҥҥэ хоһоон ааҕар, ырыа ыллаһар. Онно Чураанчык бу сурунаал атырдьах ыйынааҕы нүөмэрин эһиги көрбүт буолуохтааххыт. Манна буоллаҕына виртуальнай ол эбэтэр сахалыы анаарым эйгэтин оҥорууга Саяна Петрова Константин Сосин «Хаачыл, маачыл» диэн хоһоонунан эмиэ ааҕан киэргэппитэ. Эмиэ ол туһунан чэ кылгас видеоролигы көрүөххэйиҥ. Хаачыл-маачыл үөһүү-үөһэ, хаачыл-маачыл көтүт эрэм, хаачыл-маачыл биэтиҥ тэптэ, хаачыл-маачыл өссө дэттэ, хаачыл-маачыл үөһүү-үөһэ, хаачыл-маачыл көтүт эрэм. Хаачыл-маачыл үөһүү-үөһэ, хаачыл-маачыл көтүт эрэ, хаачыл-маачыл биэтит тэптэ, хаачыл-маачыл өссө дэттэ, хаачыл-маачыл үөһүү-үөһэ, хаачыл-маачыл көтүт эрэ. Төһө битинник билигин болобу биһиги көрсүһүүбүтүгэр Саяна Саяна ийэтин Мара Юрьевнаны кытта холбоһон олорор. Онон кинилэргэ тылла биэриэххэйин, ааҕааччыларбыт санааларын истиэххэйин. Мин Чуораанчык сурунаалы таптыыбын, тоҕо диэтэххэ, тоҕо диэтэххэ, яркай, арааһынай хартыыналар бааллар. Иккиһинэн, логическай игин илиини сайыннатар оонньуулар бааллар. Үсүһүнэн, кыра оҕолорго раскраска уонна раскраскалар игин бааллар, хоһооннор. Оскуолаҕа мин кини чуораанчык миэхэ эмиэ үчүгэй сүрдээн көмөлөһөр сүрдээҕин көмөлөһөр. Тоҕо көмөлөһөрүй? Тоҕо диэтэххэ, элбэх хартыыналар игин сыһыарыахха игин сөп. Уонна хоһооннору үөрэтиэххэ сөп. Ону саамай улахан плюһа штрих-кодунан хаачыл-маачыл диэни көрүөххэ сөп. Барытын хаачыл-маачылара буолбатах. Барытын хаачыл-маачыл даҕаны буолбатах, барытын Хартыыналары хайыахха? Хартыыналарын Тилин тилиннэрэн сөп, көрүөххэ сөп. Уонна минустара наһаа аҕыйах, логическай уонна илиини сайыннатар оонньуулар. Журналга икки уонна үс игин буолааччылар. Атын саамай улахан минуһа наһаа чараас маннык өрө. Кинигэ курдук туох буолуохтаах. Хапхалын. Хапхалын кинигэ курдук буолуохтаах. Саянаҕа махтал. Саяна ийэтэ Мара Юрьевна бэйэтэ оҕо саадыгар иитээччинэн үлэлиир. Эмиэ биһиги сурунаалбытын кытта бииргэ үлэлэһэр эмиэ кылгастык эмиэ бэйэҥ санааҕын. Мин оттон уопсайынан биһи дьиэ кэргэҥҥэ бу Чуораанчык сурунаалы суруттарбыппыт ыраатта. Хаамай сөбүлүүрүм диэн олох хахалы тыыннаах кини. Оҕолору саха тылыгар иитиигэ олус туһалаах. Элбэх баҕайы тэттик хоһооннор бааллар. Уопсайынан аныгы оҕолор бары нууччалыы иин хаҥаралларын наһаа сөбүлүүллэр дии. Ити YouTube иин каналыттан содула буолуохтаах. Ол онно утары бу туруорар үлэбитинэн Чуораанчык сурунаал буолар. Ону мин наһаа сөбүлүүбүн. Уонна былаана киһиэхэ бу биһиги курдук иитээччи, учуутал, туохтарга үлэһиттэргэ бу биһиги Сахабыт сиригэр хаамай-хаамай үлэни үлэбит опытын тарҕатар, публикациялатар сурунаалбытынан чуораанчык буолар. Онон бука барыгытын бу конференция эрэ истиилээхтэригэр буолбакка, бүтүн Саха сиригэр барыгытыгар Чуораанчык сурунаал оҕолоргутугар суруттарын, сэҥээрин диэн сүбэлиибит. Эп махтал. Аха. Бүтэрэ. Биһиги Марын бу кэпсэтиибитин саҕалыахпыт иннинэ бу тэрээһин олохтоох библиотека уонна эбээлэр түмсүүлэрин көҕүлээһиннэринэн ыытыллар диэммит бэлиэтээбиппит. Онно манна түмсүү салайааччыта Ольга Саввична Михайлова бар, бар. Ольга Саввична истэҕит да? Бу көстөҕүн. Ольга Саввична Аха, дьэрэ. Звугун холбоон эрэр аха. Эрэ звугун холбонно Ольга Саввична. Истэбит. Эрэ. Иһиллэр да? Баран хаалла. Эрэ. Подключение звука диир. Звук кайын холбоммот да? Хаҥан иһиллибэт. Дьэ халкыы барыахпыт. Халкыы баран иһэбит. Аха, бүгүҥҥү биһиги кэпсэтиибитигэр Эмис нэһилиэгин баһылыга Прокопий Петрович Бүбэкин кыттыһар. Салҕыы дьэ бу сурутуу үлэтин биһиги ааҕар эйгэтин нэһилиэк таһымыгар өссө ханнык таһымҥа таһаараммыт өссө туох үлэни ыытыахпытын сөбүй, нэһилиэк салалтата онно көҕүлүүр туох үлэни кыттыһыыны ыытыан сөбүй диэн эмиэ сэбээн санааҕын кылгастык үллэстэргэр баҕарабыт. Истэбит. Дьэ, дорооболорун күндү бу бүгүҥҥү конференция кыттыылаахтара. Мин бэйэм хаһыакка урут үлэлээбит киһи буоларым быһыытынан бу журнал, Чурапчы журналы олус сэргээн ааҕабын. Бу манна кыыһым баар, бу Сандаара көрөбүт дии. Кини эмиэ Чурапчы журналы сөбүлүүр. Онон осонто бу хаһыат, уонна журнал киһи киһи олоҕор үрдээх улахан суолталаахтар. Онон бу биһиги Эмис нэһилиэгин дьоно-сэргэтэ эмиэ бу Журналга, журналга туруттарыахпыт диибин, дьоҥҥо-сэргэҕэ көҕүлүөхпүт. Сотору ахсынньыга эмиэ сурутуу буолаары турар, чэпчэтиилээх сурутуу саҕаланыаҕа. Ол онно ол кэмҥэ биһиги мүччү туппаккабыт эрэ итиннэ үлэлиэхпит. Биһи манна күннээҕи үлэбитэр эмиэ бу почтабытын кытары Ирина, Ирина Пестереваны кытары эмиэ үлэлээбит. Онон бу бу Чураанчык журнал сурутуута эмис нэһилиэгэр элбиирин туһугар биһиги кыһаллыахпыт диэн этэбит. Онно бу биир биир дойдулаахпыт Сардана Анатольевна бу Чуранчикка кэскиллээхтик үлэлиирдэрин олус сэргиибит уонна үөрэбит. Онно онон тэнник мин үлэлиэхпит диибин. Үлэлиэхпит, хамсыахпыт уонна бу Чуранчик журналы ааҕыахпыт. Онтон уонна бу Чуранчик Чуранчик журнал күннэрэ эмис нэһилиэгэр кэмиттэн кэмигэр өрүү буолаллар. Мин билэрбинэн бу саас эмиэ шөбаты ыытылыннар детсадынан, дьаһалтанан, оскуоланан. Онон ити үгэһи салгыы салгыахха наада диэн мин этэбин. Сэ, Прокопий Петрович махтал. Табанаттан инники өттүгэр бу оҕо оҕо сурунаалларын, хаһыаттарын сурутууга эмиэттэн биһиги иннэ кэккэ эмиэ былааннардаахпыт, көрүүлэрдээхпит. Ол курдук оттон бу пандемия улаханнык мэһэйдээтэ. Бу иннинэ биһиги Кэскил оҕо бэчээтин кыһатын күннэрин сүрдээх ыаллыы ыһытар Алтан Сатаҕай нэһилиэктэрин түмэммит оскуоланы кытта оскуола библиотекатын, оскуола халалтатын, үнээччилэрин кытта эми юнкордарын мунньаммыт үрдээх улахан тэрээһини ыытарга былааннаабыппыт эрээри пандемиянан сибээстээн кыайан буолбата. Манна оттон олохтоох библиотекаттан баар буолуохтаахтар Прасковья Романовна Бубякина эмиэ бу кэпсэтиигэ кини бүгүн бэйэтин санаатын этэн кыттыһыахтаахпыт этэ дии. Аха. Билигин бу библиотекабыт үллүү олорор. Били манна бүгүн бут Лилия Соловьева бар дьоннорун Аржана тара көрсүбүнү үтэ олорор, үлэлии олорор. Онон бу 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 бүгүҥҥү конференцияҕа Саха бэчээт изданиеларын главный редактора Татьяна Жукова баарын көрөн көрдүм, үөрдүм. Биирдэлээхпэр улахан эҕэрдэ. Кэскиллээхтик олоргутугар махтал онно эҕэрдэ. Сирлээхтик үлэлээн, онно бииргэ үлэлиэхпит диэн этэбин Татьяна. Татьяна Ильинична, журнал главный редактора. Үтүө күнүнэн, күндү ааҕар эйгэни бииргэ үлэлиир, тэнитэр биһиги саамай чугас доҕотторбут Прокопий Петровичка махтанабыт уонна туох диэн нэһилиэк баһылыктара оҕо ааҕыытын өйүүллэр диэн биһиги ыҥырыы таһаардахпытына Эмис нэһилиэгин баһылыгын баһылыга диэн буотах нэһилиэк баһылыктара оҕо ааҕыытын өйүүллэр диэн үчүгэй баайытык биһи таһаарыахпытын сөп эбит. Кэлин үтүктэллэрин баһылыктар үтүктэллэрин курдук гына диэн дии. Тоҕо диэтэргит, бу ааспыт нэдиэлэҕэ ааҕыы боппуруоһун онтон бэйэбитин киһиргэнэбит, аҕа аты киһиргэнэбит диэн ити то Россия үрдүнэн саамай ааҕар региоммут дэнэбит эрээри, туох да диэн киһи бэйэтин этиммэт гынан баран ааҕар ыччат аҕыйаатар аҕыйаан иһэр бу улахан проблема. Һээп, ону төнүннэрэр, ону хайыһыннарар суоллар диэн маарын үс чаастаах улахан ой, расширеннай мунньах буолбута хайдах гынан биһиги ааҕар ыччаты иитэбитий, хайыыбытый диэн программа суох игин диэннэр оттон наһаа улахан стратегическай көрүүлэр буолбуттара. Онно хата бу ким Прокопий Петрович үчүгэй баайтык барыта кыраттан маннык сеть курдук тардыллан бэйэ-бэйэни кытары бэйэ-бэйэ үчүгэй уопутун көрөн үтүктэн, тарҕатыһан, сахалыы этэллэр дьи интэриэһи, идеяны көбүтэн, үлүннэрэн, сайыннаран баран, баран иһиэхпитин наада диэн этэбит уонна буоллаҕына туох диэн это мин икки манна эттэхпинэ күнү быһатык этиэххэ да сөп курдук мин икки туохха тохтоон ааһыахпын баҕарабын. Ханнык баҕарар сурунааллар, хаһыаттар бу бэчээти кытары редакция бэйэтин ыытар, бэйэтигэр тардар анал проектарынан баай. Остуоруйаһыт оҕолор диэн сүрдээх интэриэһинэй проект бу Саха сиригэр бара турар. Инициатор буоллаҕына Чуораанчык Колокольчик оҕо сурунаала. Ол аата манна остуоруйаһыт оҕолор диэн саха былыр-былыргаттан олоҥхоһут дии. Оһоҕун иннигэр олордо эрэ, оҕуһун үрдүгэр олордо эрэ кини олоҥхолоон, остуоруйалаан тылын, төрөөбүт тылын саҥата бу барыта култуура. Ол иһин буоллаҕына бу проекка оҕо эмоциятын көрдөрүөххэ наада. Дьэ эрэ олор эрэ уонна бэйбэрикээни кэпсээ эрэ уһуллубут эрэ 5 мүнүүтэ айаххын ат, айаххын сап диэн буолбатах. Кэнники үлэ үлэлэр киирбиттэрэ в основном оннук бараары гынна. Турдубут эрэ сибэккини көрдөрдүбүт уонна мин кэннибиттэн маннык түһэрэн истиэн. Ити буолбатах ээ. Оҕо эмоцията Екатерина Харлампьевна мына күлэ аҕай олорор быһалаах. Оҕо эмоцията көстүөхтээх. Албыннаан. Ити билигин ким Прокопий Петрович таһыгар кыыһа олорор дьиэ баайтык Сандаара, Сандаара этэ да, аха, кыыһа олорор. Кини хайдах да балаһынньаҕа буоллун, өйдөөн хаалбытын биһиги ылыахтаахпыт, түһэрэн ылыахтаахпыт. Боростуой да таҥастаах буоллун, хайаатын оҕо эмоцията көстүөхтээх. Ийэтиттэн, аҕатыттан, эбээтиттэн, эһээтиттэн истибит остуоруйатын, эмоциятын кэпсиэхтээх. Оччоҕуна эрэ кини били тылын баайа хайыыр буоллаҕа. Дьонтон биир дубль курдук дубль два, дубль три диэтэхпитинэ эмиэ ырааппаппыт буолуо. Ну, конечно, ол уһуллуу хаачыстыбатыгар игин хайдах эрэ буолуо гынан барыта мин ити бэйэм личнэй көрүүм. Личнэй көрүүм ити проект бара турар уонна буоллаҕына туох диэн Ааспыкка эмиэ эппитим дии, бэйэбит муннукпутугар хас биирдии эйгэни тэрийэ тэрийэ сылдьар дьоннор Чуораанчык Колокольчик оскуолатын Эбээ, эһээ оскуолата диэбит курдук Чуораанчык Колокольчик оскуолатын муннуктарын тэрийиэххэ наада. Ол аан бастаан подпискалаах буолар, Чуораанчык сувениры мустунар, Чуораанчык туһунан хоһооннордо айдарыҥ, ырыата ыллатыҥ, эйгэ ити курдук бэйэтэ били тардыллан бардар баран иһиэхтээх, бардар баран иһиэхтээх. Уонна наар биһиги биһиги кымньыылыырбыт эрэ тухары буолбатах, бу манна буоллаҕына то осознанно бу дьоннор киирэн олороллор. Бу эһэ биһиги осознанно киирэн олороҕут, что биһиэхэ наада уонна саха инникитигэр бу сурунааллар туохтара идеологиялара бу наадалаахтар диэн өйдүүр дьоннор киирэн олороҕут. Сөп итинник дьоннор элбиэхтэрин наада, ону бэйэ-бэйэни зарази гыныахха наада. Мин нууччалыы этэбин бэйэ-бэйэ туох көҕүтүөххэ наада диэн буолар буоллаҕа дии сахалыы аһа көҕүтүөххэ наада диэн уһугуннарыахха наада диэн иэйиини Сөп уонна тутим ким Сардаана Анатольевна бэйэтэ наһаа үчүгэйдик эйгэни эмиэ тэрийэр, тэрийэр, дьону мунньар. Эһиги көмөҕүт наһаа наадалаах, аһа, сурунааллары остуол кинигэтэ гынаҥҥыт. Уонна оҕолору кытыннара сатаан. Оҕолор тутан-хабан кырыйдыннар, уруһуйдаатыннар. Эһигиттэн биһиги күүтэбит оҕолор санааларын. Аһаа, туох туһунан ааҕыахтарын баҕаралларый? Тугу көрүөхтэрин баҕаралларый? Государственный заказ диэн баар. Һэп ол газ ол госзаказ диэн ааттанар. Онно биһиги эһиги баҕаҕытын толоробут диэн. Бэйэбит баҕабытын ончу толорбоппут. Эһиги баҕаҕыт диэн ол аата кырачаан ааҕааччыларбыт баҕалара. Холобура, тугу оҕоҕут тугу көрүөн баҕарарый? Туох туһунан ааҕыан баҕарарый? Или олох интэриэһэ атын дуо? Мин холобура билим бары гаджет да гаджет дьэ иэдэйдибит, өллүбүт, быһынныбыт диэҥҥэ мин олох итэҕэйбэппин. Ити эйгэ, төрөппүт эйгэтэ. Интэн хайдах баҕарар суох гыныан сөп кини. Төрөппүт оҕотун кытары үлэлэһэр буоллаҕына, интэриэһин көҕүтэр буоллаҕына, Ээ, ол иһин буоллаҕына сурунаалларга сыһыарыахха наада диибин уонна туох диэн аһаа аһаа манна буоллаҕына Уус Алданнар наһаа олороллор эбит. Ахсынньы ый нүөмэригэр, ахсынньы ый нүөмэригэр «Дойдум миэнэ Уус Алдан оҕолор харахтарынан» диэн сыһыарыы тахсыахтаах. 500 экземпляры баһылыккыт илии баттаан олорор. Ол аата Уус Алдан улууһун улууһа оҕолор харахтарынан диэн проекка литература, культура, ааҕыы, спорт, күүстээхтэр, быһыйдар, киэн туттар дьоммут кимнээхтэрий диэн итиннэ улуустарга эмиэ инник хайыахха сөп буоллаҕа дии, тарҕатыахха уонна киллэриэххэ сөп диэн. Сөп, мин этэн бүттүм. Проблема баар, бары үөрэ-көтө сылдьыбаппыт, потому что сурутууга бары бары хайыахпытын наада, кыттыһыахпытын уонна бары тэрийсиэхпитин наада. Кимиэхэ эмит боппуруостар бааллар да? Кэрэтэ мүнүүтэбитигэр 9 мүнүүтэлээхпит. Билигин бутун ыйытыынан барыахха да кимиэхэ эрэ интэриэһиргиир ыйытыылардаах буолуохтаах. Бэйэ-бэйэҕитигэр манна Уус Алдантан холбонон олороллор, Таатталар бааллар, Үөһээ Бүлүүттэн бааллар. Ити барытыттан чуораанчыгынан үлэлиир, чуораанчыгы сэргиир педагогтар, ааҕааччылар, төрөппүттэр аһааларалларына баҕар ыйытыыга кимиэхэ туох ыйытыы баарый диэн Бары санааҕытын көтөҕө сылдьыҥ. Бу үчүгэй туохха хоруйбуттар чатпытыгар кэпсэтиигэ махтал диэбиттэр. Ити алфавиты хайдах ылыахха сөбүй диэн бу алфавитыттан Биһиэхэ ити мин нүөмэрбэр сибээскэ тахсаары атыыга аҕыйах устуука баар. Үтүө күнүнэн олус үчүгэй тэрээһини истэ олоробун. Хатыыттан барбыт диэбиттэр Ньурба улууһуттан. Манныттан иһитиннэрии курдук биһиги этиэхпитин баҕарабыт. Сэтинньи ый ортото оттон Хатыыны кытта биһиги Ньурба улууһун кытта Күндээдэ Нина Егорова диэн Күндээдэҕэ олорор сүрдээх үчүгэй оҕо мелодиһа баар эбит. Чуораанчык сурунаал тохсус нүөмэригэр оҕо саас ырыалара диэн биһиги бу Нина Егорова ырыаларын нуоталаан, ыллатан, бүтүннүү ыламмыт бэчээттээбиппит. Онон ол эмиэ презентациятын биһиги бу Zoom эмиэтин нөҥүө ноябрь ый сэтинньи ортотугар планныыбыт. Онон Ньурбалары кытта эмиэ үрдээх улахан тэрээһин күүтэр. Эһи кэлэр нэдиэлэҕэ биһиги бу эмиэ Чуораанчыгынан, олох сурунаалынан олорор, Чуораанчык сурунаалынан тыынан олорор, үөрэх, оҕону иитии ситимигэр олох тиһиктээхтик киллэрэн үлэлиир Кэптэни, Кэптэнитээҕи Чэчир оҕо саадын кытта эмиэ анал анал көрсүһүүнү тэрийэммит эмиэ былаанныы олоробут. Ити кэлэр чэппиэргэ буолуоҕа. Эһитини кытта үлэлиир олус интэриэһинэй диэбиттэр Үөһээ Бүлүүттэн Амма бастакы нүөмэрдээх оскуолатыттан эҕэрдэ диэн билигин манна Амма орто оскуолатыгар Оксана Семеновна Гаврильева салайыытынан сурутуу хампаанньата ыытылла турар. Наһаа үчүгэй бырайыактар бааллар эбит, ситиһиини баҕарабыт, сэргээтибит, кыттыахпыт диэн эмиэ биһиги бу кыттааччыларбыт суруйаллар. Онтон бүгүҥҥү көрсүһүүбүтүгэр эбээлэрбит түмсүүлэрэ кыайан холбоммотулар. Кинилэр тылларын өстөн Алта мүнүүтэ хаалла. Баҕар ким туох эмит этэрдээҕэ буолуо. Матрена Петровна Ховрова олорор. Уус Алдан Мүрүчээнэ детсадыттан. Кылгастык. Үтүө күнүнэн мин ыйытабын дуо? Вопрос. Аха, дэрэ. Ити эбээлэри эһиги хайдах бу үлэҕитигэр кыттыннардыгытый хаатар маннык уопсайынан быраҕаҥҥыт билиһиннэрэггит буоллар кыайан киирбэтилэр дии. Аха, бити эбээлэр түмсүүлэрин кытта биһиги билсээһиммиттэн туох диэн этэ. Бастакынан булан ити түмсүүнү халайааччы бэйэтэ Ольга Саввична Михайлова диэн педагогическай үлэ ветерана, оскуолаҕа олох чугас киһи. Онон бу биһи ол үлэбит чэрчитинэн бу журналга үлэлээх үөрэҕэ диэммит акциялаахпыт, проектаахпыт, онно кыттан көрүөхпүт эбитэ дуу диэн бастаан этии курдук киллэрбиппит. Кинилэр бу түмсүүгэ сүүрбэччэ эбээ бар, хаамай кырдьаҕастара аҕа уонун 85-тээх киһи 86-лаах баабыска. Онтон дьэ ситимнэнэн ылан бараннар кэнники дьоммут бу эбээлэрбит бээлэрэ биһитини дьэ кымньыылааннар хайа дьэ сурутуубут хайдаҕый тугуй диэн итинник сыстан-сыстан отучу бүтэр уһуга көрдүбүт дьэ оскуоланы кытта биһитини ситимнээтилэр оҕо саадын кытта эмиэ үчүгэй баайыннык олох ситими олохтооннор үлэ бу үһүс төгүлүн инник үһүс сылын ыытыллар. Аны бу эбээлэр аны буланы бу эбээлэр хуруттардыбыт да бүттэ диэбэттэр. Тэбис тэҥҥэ оҕолорун кытта сиэннэрин кытта олорсоннор дьэ ааҕаллар, сорудахтарын толороллор, иистэнэллэр, куонкурустарга кытталлар. Хадыр үчүгэй баайтынна бэйэбит эбин кытта хатастаммыт бу үлэбит сүрдээх айымньылаахтык ыытылла турар аха. Махтал. Биһиги эмиэ баҕар ити эбээлэрбитин кытыннарыахпыт дуу диэн эмиэ ити идиэйэ истээрибин. Аха, бу хантан арына хатыыбыт. Арына хантан холбо. Мин Амматтан Амма улууһа маҥнайгы нүөмэрдээх орто оскуола библиотекарабын Оксана Гаврильева. Аха, Оксана Гаврильевна, аха. Оннотон биһиэхэ эмиэ сурутуу хампаанньата барар ааҕааччылардаахпыт гынан баран эмиэ хампаанньа бытаан. Бытаан баайдык барар, онно эмиэ опыт ылаарыбын эмиэ холбоммутум бу. Сурутуу иһин биир хас биирдии улууска барар былаа диэн улуустар улуустар хайдах уруталларый диэммин интэриэһиргээммин истэ олоробун. Онтон бэйэм буллаҕына Оскуолам директора, хаабыстара өйөөбүттэр, онон оскуолабытыгар уопсайынан быйыл подписканы барытын инник акциянан ыытаары олоробут. Ону миэхэ бу төһүү күүһүнэн Анатольевна, Сардана Анатольевна буолар, сүбэлээн-амалаан. Онон өссө эмиэ махталбын тириэрдиэхпин баҕарабын. Өйүүллэр, учууталлар оҕо ааҕыытын. Онон компания Почта Россияны кытта дуогабардаһаммыт үлэлии сылдьабыт. Подпискабыт бара турар, оттон кылааһынан суруйтаран саҕалаабытым мин оскуолаҕа. Почтальону ыарырҕатар этэ гынан баран оскуолаҕа бэйэтигэр аҕалар гына. Оннук эмиэ үчүгэй баҕайы этэ. Ол гынан баран этэргэ дылы ол почтальонум ол күн почта кэлэригэр мин онно кинини утары тоһуйарым. Сүүрбэлии кылаас, сүүрбэлии оҕолоох кылааска эрэйдээх баҕайы биир киһи таһара. Ону почтаҕа өссө эриэммин массыынаны иин көмөлөһүн диэммин үс иин кылаас нүөмэрдэрэ кэллэхтэринэ ити 60 ыйааһыннаах баҕайы буолааччы. Махтал. Махтал өссө халкы биһиги үлэлэһиэхпит. Уонна биири маннык өйдүөххэ наада диэн үгүс дьоннор биһиги Чуораанчык сурунаалга суруйтардыбыт. Ол иһин олох һылы-һупту бу сурунаалтан биһирэйиттэн түһэ уохтаахпыт, наар бэчээттэниэхтээхпит диэн. Ону уонна сурунаал үөрэх программатыгар оҕону иитиигэ, кинини хайыннарыыга, сахалыы тылга уһуйууга күүһэ тугуй диэн хайаан даҕаны мин оҕом хаацката тахсыахтаах, бэчээттэниэхтээх диэн оттон биһиги сыалы-соругу биллэн туран ааҕааччы өттүттэн бастакы сыал-сорук бука буолбата буолла. Холобура, ити бүгүн эһиги иһиттигит Саяна Петрованы, ити кини Чураанчык сурунаалы мин тоҕо сөбүлээн ааҕабыный диэн ити кини олох бэйэтэ ис сүрэҕиттэн, ис санаатыттан суруйбут хоһооно. Тоҕо мин ханнык даҕаны хакас да буолбатах, оҕо бэйэтэ ылан ити сурунаалы сөбүлээн, ити олох күннээҕи олоҕор туһанан, ити суруйан, хоһоон суруйан ити ыыппыт. Ити отон сурунаал оҕо хайдыытыгар диэн түмүгэ диэн үтүө түмүгэ холобура диэн биһиги итиннэ көрөбүт. Бу уруһуйдуу олорор Устиновтар бу Ньургааналаах Сахайаан эмиэ оттон олох сурунаалларын кыбына сылдьаннар кырыйан, суруйан биһи эмиэ хайаан даҕаны бу биһи бэчээттэниэхтээхпит диэн эмиэ ити төрөппүттэрин да өттүттэн, туох өттүттэн биһиэхэ ити эмиэ инник ирдэбили туруорбакка именно бэйэлэрин дьарык быһыытынан бу сурунаалы туһананнар илдьэ сылдьаллар. Онон өттүгэр Так, биир мүнүүтэ хаалла. Матрена Петровна аҕыйах тылла этэҕин. Уус Алдантан Мүрүчээни детсадтан. Үтүө күнүнэн. Биһиги биһиги детсадка Мүрүчээнэҕэ оттон 100% суруйтарар группалар бааллар. Дьэ, ону иһин билэрбит буолуо. Биһиги оттон эмиэ төрөппүттэрбитин кытта үлэлэһэ сатыыбыт, өссө үлэлэһиэхпит диэн этэбин уонна бу журнал наһаа үчүгэй бэйэм наһаа сөбүлээн эмиэ ааҕааччыбын. Элбэх киһи элбэҕи көрөр, үөрэнэр журнала. Оҕо работа улахан киһи эмиэ элбэххэ үөрэнэр дии саныыбын. Уонна биир дойдулаахтарбар дорообо, эҕэрдэ. Наһаа үчүгэй конференция буолла, улахан махталбын тиэрдэбин. Чэ, көрсүөххэ диэри. Аха, көрсүөххэ диэри чабахтаан. Эпти бириэмэбит үс аҥаар чааспыт буолла. Биир чаас бириэмэлээх этибит. Үс аҥаар чаастан билигин атын конференция хаҕаланар диэн. Дьэ, онон бүгүн Сурунаалы кытта үлэни биһиги хайдах тэрийиэхтээхпитий уонна үлэбитигэр, үөрэхпитигэр, оҕолорбутугар хайдах туһаныахтаахпыт туһунан ити биир нэһилиэк холобурун ыламмыт көрдүбүт. Оттон киһи айылгытынан оттон үтүөҕэ, сырдыкка тардыһар. Онон оттон кэпсэтиибит түмүгэр бу үлэ бастыҥ опытын иҥэриниэххэйин диэххэйин, уонна оттон үтүө үтүөнү сахтыын, кэрэттэн кэрэ үөскээн, отон сурунаал нөҥүө, чучураанчыкпыт нөҥүө маннык сибээстэһэн, үлэлээн, биһиги сахалыы тыыннаах, сахалыы өйдөөх-санаалаах ыччаттары иитэн, үөрэтэн таһаарыаххайыҥ. Аныгыскыга көрсүөххэ диэри.